So what I believe you were trying to say is thank you. Thank you? You're welcome. What? No, no, no. I didn't. I wasn't. Why would I ever say that? I mean, Okay. I see what's happening, yeah. You're face to face with greatness and it's strange. You don't even know how you feel. It's adorable. Well, it's nice to see that humans never change. Open your eyes, let's begin. Yes, it's really me, it's Maui, breathe it in. I know it's a lot, the hair, the bod. When you're staring at a demigod, what can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky. Hey, it's okay, it's okay, you're welcome. I'm just an ordinary demiguy. Hey, what has two thumbs and pulled up the sky when you were waddling yay high? This guy. When the nights got cold, who stole you fire from down below? You're looking at him, yo. Oh, also I lassoed the sun. You're welcome to stretch your days and bring you fun. Also I harnessed the breeze. You're welcome to fill your sails and shake your trees. So what can I say except you're welcome for the islands I pulled from the sea. There's no need to pray, it's okay, you're welcome. Ha! I guess it's just my way of being me. You're welcome, you're welcome. Well, come to think of it, kid, honestly, I could go on and on. I could explain every natural phenomenon. The tide, the grass, the ground. Oh, that was Maui just messing around. I killed an eel, I buried its guts. Sprouted a tree, now you got coconuts. What's the lesson? What is the takeaway? Don't mess with Maui when he's on a breakaway. And the tapestry here in my skin is a map of the victories I win. Look where I've been, I make everything happen. Look at that, me, mini Maui, just look at that. Hey! Well, anyway, let me say you're welcome for the wonderful world you know. Hey, it's okay, it's okay, you're welcome. Well, come to think of it, I gotta go. Hey, it's your day to say you're welcome. 'Cause I'm gonna need that boat. I'm sailing away, away, you're welcome. 'Cause Maui can do everything but float. You're welcome. You're welcome. And thank you. Hi! Apa! Tallimanngorninngorujukkatappoq. Sukka ilaa. Taali tassa Frederik Fischerinngulerpoq. Noah, nå Noah, takusinnaanerlutigu. Toqqulaartarama ila ilaannikkut taannaakasik. Ilaannikkut qamilaarlugu una. Ittoorunnaartarpoq. Taa, aanakasi. Noahliaasiit. Aamma Noahp kissaappaasi weekendisiorluaqqullusi kisianni sulilaaq ila aallakaatitsilaariarluta Noahlu. Una ikeqqissanerlugu. Takussavarsi. Tada! Ilaapajuk. Taava ila tassa tallimanngornikkut paasisassarsiortartussaagatta. Taava eqqarsarlunga, nå. Atuagaateqarama suna tamaat allaqqasinnaasoq paasiniaaniarutta Noahlu taava allaqqassaaq. Ilaapajuk. Taava Noahp aalajangernikuugamiuk ullumikkut suna paasiniassaneripput. Noah qanoq? Aap, aap, aallarteriaannartagooq. Taava tassa uumasut, ullumikkut uumasunut samminerulaassagatta. Taava eqqarsaramigooq Noah Issittup kunngia nanoq paasiniassagipput. Aha. Okay. Taava tassa atuagaateqaratta. Atuagaatinnguarput aana. Taava tassa paasiniaaniaraangatta Noahlu una atuartaratsigu. Taava tassa Issittorsunngooq kunngia imaappoq. Issittup kunngia nanoq. Nunarsuaq tamakkerlugu 22.000-it 31.000-illu akornanniipput nunarsuatsinni nannut. Taakku nalunngissagut qaqortut ilaa nannut qallunaat taallugu isbjørn. 21.000-it, nej, 22.000-it 31.000-illu akornanniipput nunarsuatsinni. Taavagooq Canadamiipput, Norgemiipput, Ruslandimi USA-milu. Kisianni nunatsinniillutik amerlanerpaartaat nannut. Tassa 2200 missaaniippunngooq nannut nunatsinni. Wow. Noah, paasiviuk? Nannunngooq 2200 missaaniipput nunatsinni nannut. Aha, imaallaat paasisaqalaarpugut ilaa. Taava aammagooq nanoq sumi najugaqartarpa taava, tassa eqqaavara aatsaannguaq ilaa Canadamiipput, Norgemiipput, Ruslandimiipput, USA-miipput. Taava tassagooq nunap timaani sissani qeqertaaqqanilu najugaqartarput nannut. Okay. Ja. Taavagooq ingammik sikuni. Sikunigooq najugaqartarput. Taavagooq sikumiinnerusarami tassa nerisartagaat sikumiittaramik soorlu puisit. Soorlu immaqa puisi palersarujoortoq, seqinnisaarujoortoq. Taama niparsaaqqissaartik taamaalillutik pisarisarpaat. Taanna suni nerisarnersut eqqartulaariartigit taava sunimmita allanik nerisarpat? Aap. Nerisarivaanngooq nannut. Puisip orsua, puisit sivisunerusumik uumasinnaaniassagamik nerineqaratik. Aap. Tassa puisip orsuagut nerinerusarpaat imaak puisitortarpoq aamma. Tassa ilaannikkut sivisoorujussuarmik nerinngisinnaasaramik nerisassanik ujaarleraluarlutik. Taamaammat puisitorsimatillutik ingammik puisip orsua. Taamaalillutik sivisunerusumik uumasinnaasarput nerineqaratik. Sunaaffa. Aha. Noah paasisaqalaarpit, tusarnaarpit? Angaavoq. Aha. Okay. Taava nerisartagaat aamma nerisinnaasarpaanngooq allat uumasut toqunikut. Soorlu immaqa utoqqalillutik toqunikut nunap timaaniittut tassa nannut takugaangamigit nerisarpai aamma. Imaluunniit allaninngaanniit uumasuninngaanniit immaqa pisarineqaraluarlutik immaqa sussakkiiginnarneqartut aamma nerisinnaasarpaat. Okay. Aap. Taava aammagooq perlerluinnaraangamik aamma umimmanniarsinnaasarput. Wow. Ila takorusunnaq qanoq umimmanniarsinnaanersut. Tamarmik uumasut angisoorsuullutik. Oh, wow. Ila Noah, umimmanniarsinnaappunngooq aamma nannut. Kisianni aatsaat perlerluinnaraangamik. Taava aammagooq tuttut ukallit teriannissat manniit paarnallu. Ka inequnaruna nanorujussuaq paarnatorujoorpoq. Mamarinerlunilu. Mia. Uanga paarnat mamarisorujussuuakka. Taavagooq ila nannut arnavissat piaqqiulertarput sisamanik tallimanillu taakku akornanni ukioqaleraangamik. Aap. Taava nannut inersimasut kisimiinnerusarput nannut allat ilaginagit. Taamaammat immaqa soorlu filmiliortikkaangamik kisimiikkajuttarput kisianni nannut arnavissat piaqqatinik ajortarpaat. Taava angutivissat arnavissat nassaarisarpaat naamalluginngooq. Oo. Soorlu arnavissat paasiniarunikkit sumiittut naamallugit. Wow. Taava aasakkut siku puisillu malittarpaat. Tassa ila ukiukkut soorlu puisit ila sikumiittarami taava ukiuunerani ajornannginnerusarami taava aasakkut tassa puisit apeqqutaallutik sumiinnersut nannunngooq malittarpaat. Wow. Ja. Soorlu uagut perlilerutta pisiniarfiliaannassaagut nerisassanillu aallerluta. Tassa nannut perlileraangamik apeqqutaatittarpaat nerisassatit sumiinnersut taamalittarlugit. Wow. Nå, ullumikkut paasisassarsiornerput tamaanga killeqarallassaaq. Tassa tallimanngornerugami ullumikkut. Taama tassa peqqinnartunik mamakujuttuliortussaagatta. Atagu, sanajartulaariarta. Noah ila? Torrak. Massakkut peqqinnarnerulaanik tassa mamakujuttuliussaagut. Ajornanngitsuararsuuvoq. Atagu takoriartigu qanoq ajornanngitsiginersoq. Tassa piareersaalaarnikuuvunga Noah ikiortigalugu. Noah, ukua oqimaalaaraminngooq massakkut qasuersaalaarpoq. Taava taakku ima ajornanngitsigisinnaagami. Peqqinnarnerulaanik mamakujuttuliorneq. Aallaqqaammut appelsiinaq atoriarlugu. Taava immaqa qalipaajannginnerani sukkulaammik aatsinneqarsinnaasumik aatsitsissaagut. Taava assersuutigalugu. Taava aamma peqqinnarnerulaartaramik sukkulaatittaartut qaamanerninngaanniit. Taava una pisiarinikuuarput tulluartoq aatsitassamut. Ila. Taava. Kissareernikuuvoq. Aana eqqaamallugu nammineq sanasassanngilassi aatsaat angajoqqaasi peqatigalugit imermi kissartunik ila ooqinagassi imi kissarami. Taava iga, taava skålikasimmut ila toqqaannartumik sukkulaat siannginniassammat taamaammat skåleerannguaq una iluaqutigalugu. Taava aatsissavagut. Eqqaamallugu meerannguit nammineq kisimiillusi makkuninnga sanasassannginnasi angajoqqaasi peqatigalugit. Ila. Taava aasserujussavagut tassa. Tipigilliartuaassaaq. Taama aassernerani qalipaajassavarput appelsiinaq. Uanga eqqaamavara meeraagallarama 25 øreqarnikuugami. Ila massakkulluni 25 øreqanngilaq, 50 øreqarpoq. Taava qassit øreinnarnik oruteqarluta mamakujuttusinniavataartarnikuuvugut. Massakkut immaqa akisunerulaarput mamakujuttut taamaammat peqqinnarnerulaanik aamma taavalu akikinnerugami nammineq mamakujuttuliorluni. Ila. Taava tassa tallimanngornerit tamaasa ila aatsaannguaq paasisassarsiorpugut. Nanu pillugu. Taava tassa tallimanngornerit tamaasa paasisassarsiortartussaavugut. Suusinnaapput, uumasuusinnaapput, illoqarfiusinnaapput, nunaasinnaapput. Tassa pissanganartua. Ila. Noah ilaanni aalajangertarumaarpaa suna paasisassarsiuussaneripput. Taava ilaannikkut tassa aalatilaartarlugit aakkiartuaarujoorput. Mamarunat. Aamma ila eqqaamassavarsi, soorlu mamakujuttutorsimagaangassi, kigutigissarluartassagassi. Angajoqqaannguasi naalallugit pikkorittukkuluullusi. Taava tandlæge ila kigutit nakorsai oqartarput. Iluamik kigutigissarluassagaannigooq. Minnerpaamik minutsit marluk atorlugit kigutigissartassaasi. Soorlu sukkaanik kigutigissapallanniarussi, taava kariesi baktusikkut piinngitsuussagamik, taamaasilluni pingaaruteqarami iluamik kigutigissarluarnissaq. Taavalu immaqa aamma mamakujuttut mamartaraluaqqissut immaqa aamma ila peqqinnarpallaarneq ajorami taamaammat annertuallaanngitsumik ilaannikkut ila. Taamaammat aamma soorlu massakkut takutipparput qanoq peqqinnarnerusunik akikinnerusunillu mamakujuttutortoqarsinnaanersoq. Aamma immaqa ila sanalluni nammineq nuannertarnermut soorlu angajoqqaannguassi peqatigalugit peqqinnartunik mamakujuttuliorsinnaavusi. Ila peqqinnarnerulaanik. Ilami ila Soorlu sukkulaa una ila sukkutaqarami. Kisianni immaqa peqqinnarnerulaarluni allaninngaanniit. Taava soorlu takulaarlugu una sumut killinnersoq. Ai, aallualiivipput. Uanga sukkulaa mamarissara. Aamma soorlu ilaannikkut una immaqa taartoq mamarinngikkussiuk kisianni siunnersuutigissavara usseqqullugu mamartorujussuugami taartoq. Taavaana aamma sukkulaa qaamasuutissinnaavarsi imaluunniit qaqortoq. Sukkulaa qaqortoqarpoq aamma. Apeqqutaalluni suna mamarinerunerissi. Taava ila. Aa, kopiariliivippakka. Neriuppunga ullumi meeqqaniikkassi, imaluunniit atuarfimmiikkassi, imaluunniit sugaluarnersusi, nuannisarsimassasusi. Taava aana immaqa piareerpoq. Immaqa massakkut misilikkutsigu ukua piuminaalaaramik. Taava piareeqqasut soorlu assersuutigalugu una sakkut killilaarlugu. Oj. Aassuataaqqapput. Taava takuuk misilissavarput. Una qamilaarlugu. Hov. Uunga ilaarlugu. Sukkortuallaalaarpoq. Boblevataarluni. Immaqa takunngilarsi. Qamippara. Taava. Utaqqisilaarlugu. Aatsaannguaq imeruna kissangaarmat qaangileraluarpaa. Immaqa anaanakkut igasut takusarnikuusimassavarsi ilaanni immaqa suaasaliorlutik. Qalappallaartoorluni taakkuulluni sinaat. Unaana taamaalingajattoq. Sulilaaq. Pissanganaq. Taava, nå, misilinniartigu, ila. Qaminnikuuvoq. Una aatsaat misilikkakku. Taamaammat immaqa misileraaffigilaarpara taamaammat. Ajunngilaq. Taava, soorlu, aana, taava pingaaruteqarpoq ukortaa qalipaat piissannginnatsigit uaniittut. Taava takoriartigu. Uunga tanillugu, taneriarlugu, uuminnga tigussavara. Tada! Taava taneriarlugu uunga ilissavara. Aamma ataaseq. Taamaaliorujorlusi. Aamma appelsiinaasariaqanngilaq, aamma iipiliusinnaapput, kiwiusinnaapput, aamma ananassi mamartorujussuupput taamatut sukkulaatilerlugit. Taama igaffimmi nuannisarujoorlusi nammineq sanasinnaagassigit. Taava immaqa taakku tamakkerussivimmiatamigit apeqqutaalluni qanoq amerlatigisut sanarusunnerisi. Taava naammassigussigit. Nillataartitsivimmut ilillugit. Taava nillataarlutik mamarnerusaramik. Aamma ila aatseqqaassagassigit sukkulaatit neritinnagit. Aamma pisariaqanngikkaluarpoq kisianni uanga isumanni mamarneruvoq nillataartut. Taamaammat uku sanareerussigit apeqqutaalluni qassit sananerisi. Takuuk. Taakku nillataartitsivimmut ilissavasi. Taava soorlu aamma pulaartoqarniarussi imaluunniit inuuissiulerlusi qaaqqusiniarussi aamma taamatut sanasinnaavasi. Ilaapajuk akikinneruvoq peqqinnarnerulaarlunilu. Meerannguit. Naammassinialerpugut ullumikkut. Tallimanngornersiorluarisi pikkorittukkuluullusi. Eqqaamallugu kigutigissassagassi unnugu ilaa. Kariusi Baktusikkut peerniassapput. Weekendisiorluakutsoorisi ataasinngorpallu Disney silarsuaani takussaagut. Mua! Noah Bejermiakkit. Bye bye.